Felly dyma ni gordiau y gan Tryweryn gan Meic Stevens, os ydych chi'n dysgu. Felly dyna ni'n gweithio efo E minor, efo D, C, B7, a mae yna A minor yn ei hefyd. A mae'n mynd rhywbeth fel yma. Mae'r blodau yn yr ardd yn hardd. Mae'r rhosyn ger y drws yn dlws. Ond nid yw'r blodau'n tyfu nawr mewn tŷ o dan y creigiau mawr. Dŵr oer sy'n cysgu yn Tryweryn. Dŵr oer sy'n cysgu yn Tryweryn. Rhywbeth fel yna, be bynnag.